Pungpa Khullen ramnao ngasāhaoki kachi, kala Kamjong headquarter hili pamda khaleiya ramnao saikorali sakrumhaoki kachi thanrāmi kahaiya ngalāva hili ithumna kha ngavei hi shokkhavai sāsei. Hili rānhaida khaleiya ribbon hi ram hiwui awunga, Pungpa Khullenwui awunga, Kuira Hopingson Chithung, ana ribbon hi chithātmira. Chiwui thili ishiwui awunga kala ishi Lairam Khullenwui i mashoranglaga ithumli kahuiya Kasā Akhava Varivarali seihā sāsei. Chingri kahaina pemting kahaiya kathara Kasā Akhava Varivara, zimiksho atam nana khuirāmihaoda nali ningshi masotmida lei. Alung hili Shangreyo Chithung eina Ngurchuila Keishingli samyet ngareimihaoda Varivara kathara shakzā khuikhavai, Proho Lairam Khullenwui eina awui shimkhur ngasotnaobing, shang ramnao saikorana kachuirāda Pungpa Khullen leiha ngalāva hili azak theiranu. Kala Proho, nawui lukhamashan alungli ithum ram Ishi hiva zangora, ishi leiha vak. Ai, ashi la.